fakaʻilifua mai ke talitali fiefia e tokotaha kotoa pē mou lava mai he efiafi ni. ʻOku ou ʻilo pē naʻe totonu ke tau kamata he 7, ka naʻe kiʻi tukuange e kiʻi faingamālie ki he niʻihi naʻe tōmui mai, pea ʻoku ʻoatu e kole fakamolemole kiate kimoutolu ʻi he tuai ʻetau kamata he efiafi ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke talitali fiefia e tokotaha kotoa pē he efiafi ko eni. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻi heni e ngaahi youth mei he ngaahi siasi kehekehe he efiafi ni. Fakamālō atu kia John Moala, kae ʻumaʻā ʻa e kāinga ko ia lava mai pea mo kāinga ko ia ʻo Siua Pipita, fakamālō kiate kimoutolu hoʻomou lava mai he efiafi ko eni. Pea pehē foki kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ke u laveʻi koe he efiafi ko eni, ka ʻoku ou fakaʻamu ke talitali fiefia kimoutolu he efiafi ko eni ki he International Christian Worship Centre, ka ko e fuofua youth rally ko ia ʻa e Youth for Christ Tonga. Fēfē ke hanga ki he tokotaha tafaʻaki, talaange ki ai, ʻoku ou fiefia ke u sio atu kiate koe he efiafi ni. Fēfē ke tau fai e kiʻi meʻa ko eni, anga lelei ka ke lava hake ki ʻolunga he efiafi ni. Kātaki ʻo tuʻu hake ki ʻolunga mei he tuʻu ki ai. Fakasiosio atu ki he tokotaha ʻoku ke maheni mo ia, high five ki ai, talaange ki ai, ʻoku ou fiefia ʻaupito hoku sio atu kia koe. He efiafi ko eni, teʻeki ke tau hoko atu, fakaʻamu pē ke u fakaafeʻi ʻa Pastor Siua Pipita, ke ne lava mai, ko e taha eni ʻo e mēmipa ʻo e kau poate ko ia Youth for Christ Tonga, ke ne lava mai fai e lotu kamata maʻatautolu, pea tau toki hoko atu leva he efiafi ko eni. ʻOku ou tui pukepuke pē ho fiefia, ʻosi pē ko eni, tukuange ho fiefia ka ke tauʻatāina he efiafi. Fai pē ʻetau lotu. ʻOku ou mafi mo fakafetaʻi kiate koe, he efiafi ko eni, kuo haʻu ki he ʻAfiona ke mau hū kiate koe. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō kiate koe meʻa naʻa ke fai he efiafi ko eni, mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hū mai, pea ne ngāue ʻEiki homau lotolotonga. Mau fakafetaʻi ko e ngaahi meʻa naʻa ke fai he moʻui ho kakai, ke alasi ʻenau moʻui, lea kiate kinautolu e fānau toʻutupu ʻEiki he efiafi ko eni, ke fai ha ngāue makehe ho Laumālie kiate kinautolu. Mau lotu kiate koe ʻEiki, ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke taki mautolu he ʻaho ko eni, ke ʻi ai e tauʻatāina makehe ʻi ho kakai, mau fakamālō meʻa naʻa ke fai ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fēfē ke tau fai ha kiʻi pasipasi he ʻEiki he efiafi ko eni. Haleluia. Pea tau haʻu mei he ngaahi youth kehekehe, pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku anga fēfē hoʻo lele ʻi ho youth ʻi he efiafi Falaite, mo e ngaahi taimi ʻoku fakalele ai mo e ngaahi polokalama. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke tau haʻu he efiafi ko eni, haʻu koe mo e loto fakaʻatā ki he ʻOtua he efiafi ni, ke ne fai meʻa makehe ʻi hoʻo moʻui he efiafi ko eni. Talamai he 133 e ngaahi Saame. Talamai ke hā? Oh, how good it is, eh? Vakai ki hono lelei mo hono fakafiemālie ʻo e nofo fakataha e kāinga ʻi he feʻofoʻofani. Te hanga ki he tokotaha tafaʻaki ʻo talaange ʻoku malimali ki ai e fiefia he efiafi ni. Hallelujah. I just want to welcome, for those of you who are here tonight, I believe that there are non-public speakers who are here with us tonight in our Youth for Christ Tonga First Youth Rally. We just want to welcome you and we want to thank you for being here tonight. Can we all just give another clap offering to the Lord and just welcome everybody tonight? Hallelujah. Kei fakamolemole ko e fakaʻamu ke u lava mo tautolu he efiafi ko eni, ke fakalotolahi kiate kitautolu, toʻutupu he efiafi ko eni. ʻUluaki Tīmote vahe 4, pea ko e veesi hono 12, pea ko e foʻi konga ʻuluaki, pea ko e veesi hono 12 ʻoku pehē, ʻoua naʻa manukiʻi hoʻo kei siʻi. ʻĒmeni. Talaange ki he tokotaha tafaʻaki, ʻoua naʻa manukiʻi ʻeta kei siʻi. ʻĒmeni. ʻOku ou fakaʻamu ke fakalotolahiʻi koe he efiafi ko eni. Ko eni e feituʻu totonu ke ke tauʻatāina, hoʻo fiefia, hoʻo tauʻolunga ki he ʻOtua, hoʻo fakahaaʻi ki he ʻOtua, ko e ʻOtua lelei ia kiate kitautolu. Mou ʻilo, ko e fale ko eni kimuʻa atu ko e ngaahi kalapu ia. Taimi ni ʻoku hoko ia ko e fale ke fakahikihikiʻi ai e ʻOtua. So te ke fai ho lelei taha, fakahikihikiʻi e ʻOtua he ʻoku ʻikai ke ke ʻi ha ngaahi kalapu, ʻoku ke ʻi he fale ʻo Sihova he pō ko eni. ʻĒmeni. Talamai ʻe Selemaia 29 veesi hono 11, ʻoku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua ki he tokotaha kotoa pē. ʻI he efiafi ni, ʻoku ke lava mai he efiafi ko eni, naʻe ʻikai ke ʻuhinga noa hoʻo ʻi heni he efiafi ni. Talaange ki he tokotaha tafaʻaki, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga noa ʻeta ʻi heni he efiafi ni. Turn to the person next to you and say, "We are not here by accident." God has a plan, God has a purpose for you and I. Amen. Ka ko e palani ko ia, ko e palani lelei ia kiate kitautolu. ʻIkai ke te fakalōloa he efiafi ko eni, lolotonga hoʻo meʻa ʻi ʻolunga he efiafi ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke ke fiefia, tauʻatāina, pea ke lava ʻo lulululu fiefia ki he tokotaha kotoa pē he efiafi ni, lolotonga ko ia te mau hiva, te hiva taha. Tau kamata ki he efiafi ko eni. We're just gonna sing one song and I wanna invite you all. Maybe in the beginning you'll be quiet and you'll be looking around. But then after that, I wanna encourage you, go around, shake somebody's hand and greet them in Jesus' name. And you can freely dance because the presence of the Lord is here. And the Bible says, where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Hallelujah. Lord tonight as we continue to praise Him tonight. Drum beats again. Hallelujah, hallelujah. Come out of your seats tonight. Come out of your seats tonight. And let's dance for the Lord. Mālō. Tala e folofola kiate kitautolu ko e feituʻu ke lava ai e ʻOtua ke tauʻatāina. Yes, hallelujah. The Lord is, there is freedom, there is liberty. I want to encourage you tonight. Put on your freedom tonight and just continue to worship Him tonight. Come on. Just where you're standing. I want to invite you to close your eyes where you're standing tonight. Think about His goodness. Think about His love. Yes, Lord. His presence is here with us tonight. Jesus. 1 Timothy 4:12, the very first line. ʻOua naʻa tuku ke manukiʻi hoʻo kei siʻi, ka ke hoko koe ko e faʻifaʻitakiʻanga. Tonight I want to encourage you. Tuku muʻa ke ʻoua naʻa manukiʻi hoʻo kei siʻi, ka ke ʻave ho lelei taha ki he ʻOtua he pō ko eni, ʻi he hū mo e fakafetaʻi. Foʻi lea ʻe taha pe ua pe tolu, talaange ki he ʻOtua, ʻe ʻOtua, ʻoku ou tuʻu heni he pō ko eni koeʻuhi ko hoʻo ʻofa. Talaange ki he ʻOtua, ʻOtua, mālō hoʻo ʻofa mai kiate au. ʻOfa lahi e ʻOtua kiate kitautolu he efiafi ko eni. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻiate kitautolu ʻoku tau tuʻu ʻi fale ni, naʻe totonu ke mole ʻetau moʻui. Mahalo pē naʻe totonu ke mole hoʻo moʻui he ʻaho ko eni. Lahi e ngaahi faingataʻa naʻe fou mai ai e moʻui, mahalo pē naʻe totonu ke mole e moʻui. Ka ʻoku ke ʻi heni he efiafi ko eni koeʻuhi ʻoku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua kiate koe. Yes. ʻOku ʻi ai e palani haohaoa kiate koe. ʻOku ne fakaʻamu ke ke aʻusia e palani ko ia. Bless your name. ʻOku ʻikai te ke kei siʻi koe ia. ʻOku ʻikai te ke motuʻa koe ia. Ke ke aʻusia e palani haohaoa ʻa e ʻOtua kiate koe he efiafi ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke fakatokolahi koe he efiafi ko eni. ʻO hivahiva taha he efiafi ni. Ko e fē feituʻu ʻoku ke tuʻu ai he efiafi ko eni, lau pē ia ko ho loki ia ke ke fakahīkihikiʻi e ʻOtua, hangē pē ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe sio atu kiate koe. Yes, Lord. Hangē pē ko koe tokotaha pē mo e ʻEiki. Jesus, we thank you. Ke talaange ki he ʻOtua, ʻe ʻOtua, mālō hoʻo ʻofa, mālō hoʻo kelesi. Thank you for your grace. Thank you for your love. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Where you're standing tonight, just begin to worship God. Just begin to lift up your hands and your voices and just worship Him. He's been a good, good Father. Bless your name, Lord. Just as we worship tonight, I just sense a sense of heaviness in some of us who are coming tonight. Ko e ongoʻi mafasia, ko e mafatukituki loto ʻiate koe, ko e ongoʻi ʻoku ʻi ai ha meʻa ke mafasia ai. And I just felt like I just want to declare joy, joy over you tonight. Because when we sang that song, you know, there is freedom. You know, freedom is not something we just, when someone is being set free, that person is full of joy and full of laughter. Because that's what Jesus do. That's what Jesus does when he comes to a meeting, when he comes to a person. He set that person free, and you know that freedom means, it means joy, it means laughter. So I just, right now, if that's you tonight, I just want to declare joy, the joy of the Lord over you tonight. I just want to speak joy and freedom. It's not a song, it's a testimony from us. It's a story we're telling God. We thank you because we are free because of you, Jesus. So, Father, I just speak joy to every heart in Jesus' mighty name, that we may be free with joy tonight. Joy, unspeakable joy in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Continue in the spirit of worship tonight. Hallelujah. Hallelujah. Let your joy fill this place tonight, Lord. Hallelujah. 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 Father, it's my prayer tonight that your Holy Spirit will speak to each and every one of us here tonight, Father God. That we will walk out the door, Father God, that you have spoken to us, that you have touched us, that you have done something in our hearts and our lives and our minds tonight, Father. I pray that every heart be open, that every ears be open, and our minds will be open, Father God, to hear and to receive your word tonight, Father God. I pray that you bless the men who are going to share your word, Father God. I pray that you speak through them, Father God, as you empower them with your Holy Spirit tonight. Let it come like fire, Lord God. Let it burn our hearts, Father God, to run to you and say, "What do you want me to do, Lord God? Here I am, have your way." So, Father, I pray tonight, meet each and every one where they're at tonight, Father God. Whatever needs that are coming into your presence, Lord, you know them, you see them, you know where they're at, Father God. So tonight I just pray that your Holy Spirit will minister to each and every one, and that your name be glorified, Lord. In Jesus' name we pray. And everybody say, amen. You may be seated tonight. Praise you, Jesus. Hallelujah. While we're in the presence of God, I just wanna thank you all for coming up tonight. Support the first youth rally of the Youth for Christ Tonga. And I wanna thank your parents. If you're here tonight and you're a parent, I wanna thank you. Thank you for coming out. All the pastors who are here tonight, I wanna thank you for coming out to support our first youth rally. Tonight, I don't wanna take up more time. I just want to welcome, our father is here with us in our midst, and he's from Samoa, our neighboring island. Amen. Everybody say, "Talofa lava." Talofa lava. We just wanna welcome you. His name is Manasa Aloalii. He is the Pacific Islands Consultant for Youth for Christ International, and he's here with us tonight. He has been the Youth for Christ Samoa National Director for 4 years, and he has transitioned to this new role, and he's here with us tonight. And I just wanna welcome him to come and share what God has put in his heart. And then after that, two people are going to share the word of God tonight. They're just tag teaming tonight. And we're so happy that we have fathers who are here to share the word of God with us young people. You are blessed. I say I am blessed because I have fathers who speak the word of God for me. So I wanna encourage you tonight. It's better for you and for us to be longer here than in the hospital, than in the prison, or maybe somewhere else. I wanna encourage you tonight. Open your heart to God. Fakaʻatā ho loto ki he ʻEiki he pō ko eni. ʻI ai e meʻa lelei ʻe fai he ʻEiki ho loto he efiafi ko eni, kapau te ke fakaʻatā ho loto ki he ʻEiki. So, ʻikai ke te fakalōloa, tau pasipasi muʻa, talitali fiefia Manasa Aloalii. Hallelujah. Oh, greetings in Jesus' name. Can we all upstand, please? Let's be upstanding now. Get the team here. Because God is here. Amen? Amen. Do you say amen? Amen. God is in the house. Yes. You know, when we, it says in the Bible that the eyes of the Lord runs to and fro throughout the whole earth, looking for a perfect heart. And I believe tonight, as we were worshiping the Father, as we lift him up, he said, we cause him to come. You know, and when the Lord comes, he doesn't come just to hang around. Come on. You've caused him to come because you had faith. Yeah. Yeah. Amen. Okay? You cause him to come. And when he comes, he shows up because you've seen the son and his daughter calling out to him in faith. He goes, "Wow, I'm coming." Amen. And he's here because you caused him to come. Amen. And you know what? He's asking right now, "What do you want? Amen. What do you want from me? Because you believe me, you trust me." I want you to close your eyes. I want you to close your eyes. It was so wonderful. So wonderful. As Pastor John was saying, that in his presence, there is completeness of joy, fullness of joy. See, joy, it doesn't just come. Happiness, yes, it happens when there's a lot of good things. But joy comes when your faith is in God, when your trust is in Him. And tonight, I feel that the Lord is speaking to us all. And this is what the Lord is saying. A lot of us, most of the time, fear strikes our heart. You know, times that you really want to serve God, for you that are in school, times that you want to live for God, but then you have fear. And that's what the Lord has really put in my heart tonight, that there's a lot of fear in this island, in this nation. You fear what people will say about you. You will fear things that are going around, that's happening. And you really don't want to be seen. You don't want to be known that you serve God, that you are a Christian. God is saying, this is the day. It's about for you to come out. Come on. Come out. Come out of that. You know, as we were feeling, as we were worshiping, I felt the mighty presence of God moving, but there's this tension. You know what? We're so afraid of letting go of ourselves. Come on. We hold because we really want, you know, you're so scared. What if I dance a little? What if I run? What would they say about me? You know, that's the breakthrough in your life. That's your breakthrough. If you do that, the Spirit of the Lord's gonna bring this joy that all you do is just tears running down your eyes. All you feel, you feel set free. Come on. You know, there's a lot of us, yeah, free, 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 and then free, free. Looking around and you see that boy and it will be like this. It's not freedom. Freedom is when you're set free from things that you're afraid of. Come on. And why are you afraid? Because you believe the devil. Come on. Come on. You believe the devil saying to you, "Shh, they're watching, they're watching." But when you cast yourself into the arms of the Lord and say, "No, I'm stepping out in faith." And you know what? No one can ever stop you. Nothing will ever stop you. That's right. You will just enjoy the presence of God. There was one time in my life, my dad was a minister. We have this lady in our church that, you know, the church hasn't started, the band hasn't played, and he started crying, and she started crying. And I was like, "You haven't even started anything and you crying already?" And you know, it bothers me because I wasn't in faith. I was just looking with my two eyes here, but not the eyes of my spirit. Come on. And then one day, I said to my dad, "Dad, that lady's a bit annoying." And she said to me, "Son, to whom much is forgiven, much will be required." Yeah. And he said to me, "You know that lady? She was a prostitute. And where God has taken her life and molded and changed her, oh, you wouldn't understand her. She was being set free by Jesus Christ." You know what? I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Why? Because nobody knows where I was being blocked. Tonight, I want you to close your eyes. We're gonna sing that song again, Pastor Lady Ray. Let's close our eyes. Let's sing that song again. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Father, we thank you. You said that we pull down Strongholds of our thoughts. Things that exalt above you. We pull it down. We pull it down. We say, "Devil, no more. Devil, no more. No more condemnation for the youth of God. No condemnation for the youth of God. They will come to you, Lord. They will come to you." And we believe that. And Father, so be a breakthrough in this nation. Oh, there's so much negative talk about the young people of this nation. But we're gonna rise up. Let us be a few that will stand for the youth of this nation. That they will come to love you. That they will come to know you. And Father, we thank you that your glory will show forth in all the churches, even the mainstream church, the Wesleyan church, the Church of God. Lord, we want to see the power of your Spirit, Lord, that will change the young people of this nation. And Father, no more. Come on. Yes. Yes. Every denomination will stand together in unity. And Father, you will command blessings upon the youth of this nation. Let me cry to you. Pray right now that you will enlarge our hearts. That you will enlarge our hearts. The passion to love our young people. All the curses, all the words that were spoken against them, we speak right now will be broken in the mighty name of you, Jesus Christ. Oh, any ancestry curse will be broken right now. Speak against that in the name of you, Jesus Christ. Father, that your precious blood will cover the youth of this nation. Thank you once again in Jesus' name we pray. And everyone say, amen. Why don't you shake the hand of the person next to you? Give them a hug. Give them a hug. Yes. Hallelujah. Thank you very much, Pastor. Thank you, Director. Thank you, worship team. God bless you. Ko e taha te ne fiemaʻu ha fakatonulea ʻi he efiafi ni? Kātaki ʻo hiki hake ho nima. ʻIkai. Well, Litea has already introduced myself, so it's an honor to be here. It's an honor to be here. So I just want to thank Pastor Jehoshaphat and also the lovely church here. Thank you so much for the opportunity that you have given to Youth for Christ to host its first rally in the Kingdom of Tonga. Let's give a big hand to the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. I know the time has slipped away. I'll try to make it really short. I just want to talk to you about Youth for Christ. What is Youth for Christ, and what is the vision and also the mission of Youth for Christ? In Proverbs 22, verse 6, it says, "Teach a child the way of the Lord, and when they grow old, they'll never depart from it." And it is so true that when you teach the young ones the ways of the Lord, although they'll be, like, not even paying attention, but when they grow old, they'll never depart from it. And that's what happened to me. My dad was in the first board of Youth for Christ. My parents were ministers of the Methodist Church, which is the Wesleyan Church. And my dad would take us to the Youth for Christ rally, the youngest of five. My dad would drag my sisters. My sisters wouldn't want to go. But he would just say to us, "All of you, to go to the Youth for Christ rally." And we would go to the Youth for Christ rallies. And it was really hard at the time for them. But you know what? The good thing is, my dad was persistent. Now, we're all in the Lord. It's because our dad was always speaking to us the word of God. So parents, if you're a parent tonight, I pray that you will continue to do that. Amen. Proverbs 29, verse 18, it says, "Where there is no vision," what happened? People will perish. But he that keepeth the law, happy he is. So it is very important for all of us, not just churches, not just ministries, but all of us, we should have a vision. If you're in school and you don't have a vision, you'll end up, by the time you get to year 13 or Form 6, the teacher will ask you, "So what do you want to be like when you, what subject do you want to take?" "I want English." Oh no, usually we drop English, eh? It's like one science here, one, you don't know what you're doing. What's because you never had a vision. You never knew, thought of what you're gonna become. So it is very important for us all to have a vision. So can I just have a drink of water? Your country is too cold for me. So very important for us to have a vision. Now, Youth for Christ has a vision. And the vision of Youth for Christ is this: every young person in every people group, in every nation, given or having an opportunity to be a disciple or a follower of Jesus Christ. The mission of Youth for Christ is, I made it simple, it's discipling, developing them to full maturity of the Lord. So it is very important for us to understand that when we're given an opportunity, we need to work on our relationship with Jesus Christ. Now, as we persist to know more the ways of the Lord and develop our ways, we need to take this maturity on Jesus Christ, take it back to our local church and use it. So it's very important to know that. Sorry about that, excuse me. The core values. The core values of Youth for Christ, we are committed to take the gospel of Jesus Christ to all young people and always seek to do so with urgency, using the most culturally acceptable means. If you listen to this, there is that, excuse me, Litea, if you can have a, I'm looking for my little towel that I bought. It was somewhere here, but I must have been misplaced somewhere. Oh, yes. Thank you. I think I'm If you listen to the core values that I read out was, we are committed to take the gospel of Jesus Christ to all young people and always seek to do so with urgency. It is very important for us to know that if we delay in taking out the gospel or presenting Jesus Christ to the young people, what will happen is that you'll miss a generation. Amen? You'll miss a generation. Sometimes we say, you know, I have this vision for the young people. And then you tell them, okay, come and help take our speakers. We're gonna do an open air. You'll be like, oh, I think it's next 2 years, then I'll do that. You missed a generation. Moses' generation, we have our fathers. They're gone. Yes, they're praying for us. Then it comes to my generation. My generation is the David's generation. Yes, we're going slowly away. But the Josiah generation, that is the generation that the Lord is raising right now. We all know that King Josiah became king when he was 8. 8 years old. But before that, it was already prophesied, way before King Josiah, that he would become king. In that 8 years old, he was the king that cleansed the land. He was the one that burned down idols, that burned down all these cults that were in Israel at the age of 8, up until the age of 18. Now, God is really raising this generation. Hallelujah. The Josiah generation. But they cannot reach their maturity if we, the other generations that are above, are not moving or working urgently. If we delay ourselves, we miss out. That is why you never watch what they're doing. Okay? The Bible says, if you watch the wind, you will never cast your net. You will never. If you watch the TV too much and read the papers too much, oh, there's killing here, there's killing there, what happened to you? You'll be like, hallelujah, my family's saved, that's enough. We'd rather, we're just waiting for God to take us to heaven. What about your calling? What about the burning desire that God has put in your heart for the generation that's where we're losing? We need to wake up and have that urgency in our heart. No, I need to get out there. Amen? YC motto is anchor to the rock, gear to the times. The rock is Jesus Christ. We anchor on him. He's our anchor. We can never leave Jesus. We cannot do it by our own strength. We need Jesus Christ and through the power of the Holy Spirit. Now, gear to the times, meaning that we hold on to Jesus. Every teaching in His Word, we hold that steadfastly in our heart and we share that. But we change methods. We change methods to reach that generation. You know, I think our methods of back in our days, using little rocks and papers, writing letters, doesn't work anymore. The generation that's in right now is technology. So if you walk up to them with your, you know, preaching 2 hours, what happened to them? Yeah, by 15 minutes, only chairs. They'll be gone. You know, the methods change. Methods change, but the message stays the same. Amen. It is Jesus Christ. Well, so we take the message that is relevant to the young people. Amen? If it has to be rap song, sorry, you'll have to, Pastor, you'll have to learn how to rap. So the mission, that's the mission and the vision of Youth for Christ. Now, what the Lord has strongly placed in my heart for the Pacific, okay? Like I said, you have to have a vision. What is your vision? Your personal vision. You know, I hear one of my mentors really challenged me. He said to me, "You know, if my daughter comes with a guy that he wants to go, she wants to go out with this guy, I would say to my daughter, 'Okay, can you go outside, wait there? Let me talk to your...'" His only question that he's gonna ask the guy, "What is your vision?" He's not gonna ask the guy, "Do you love my daughter?" Of course. Every guy will say yes. With the whole moon and the whole sun. They're gonna, oh. So, ladies, don't do that. But he said he's gonna ask him, "What is your vision?" And if he doesn't have a vision for his future and for my daughter, then I say, "Sorry, but no." So God has a vision for each and every one of us. Now, God has put a vision in my heart for the Pacific. This is what the Lord said to me. In the story of King Josiah, as I mentioned, in the year when he turned 18, the Lord put in his heart that there's gonna be a new sound coming out of the nation. And that in 2015, God gave me this vision, but I didn't know how it works. But the Lord put in my heart strongly that the Pacific will come with a new, there's gonna be a new sound of worship that's rising through the Pacific, through the young people of the Pacific. And you know what? They're gonna take that new sound back to where the gospel came from. Come on. We are the furthest away from the whole earth. The gospel has reached us. You know what? All the nation that brought the gospel to us, they're turning into idols. They're trusting idols. They're worshiping other gods. But the islands, the Pacific Islands, is gonna raise up worshipers, young people that will take the message of Jesus Christ to cleanse where it came from. So that's the vision for the Pacific, and that's pretty much for me tonight. And I want to thank you all for coming. God bless you. I pray that you will understand Youth for Christ. Youth for Christ is an interdenominational organization. I'm gonna show a video. The reason why I'm showing this video, I just want you to have a fair idea of what Youth for Christ does and is able to. And not just that, the people that you will see in this video were all from different denominations. We have a school ministry team that is led by a congregational kid or youth, and also a Catholic guy. This guy that from the Catholic, you're gonna see him. God changed his life. He was the leader of this Saint Joseph's College. I heard there was a big fight today. You know what? Don't get discouraged. Pray for them. You don't know, you wouldn't know that one of your youth leaders, one of the great evangelists, one of the prophets, God will raise out of those kids. This kid led the Saint Joseph's College to a big fight with Avele College. It said he was walking and he never knew, he didn't know where the rock came from, but hit him straight in the face. And he said most of his face was reconstructed. But God changed his life from what had happened. Now he's using his testimony. He's one of the leaders that goes, he's now preaching at Avele College, the very college that he got hit by the rock. And he's sharing gospel of Jesus Christ. He's using his testimony. And he's winning souls for Jesus Christ. So I hope that you will be blessed. These are the ministries that Youth for Christ have been doing in Samoa. So God bless you, and thank you very much for the opportunity. If you have any questions, you can ask me after. In Jesus' name, amen. Thank you, Youth for Christ. Youth for Christ. Just open your heart to God tonight as Willie Florian. For those of you who have been listening to 93.1 FM, Letiō Fakakalisitiane, he has been sharing the word of God passionately, and you have been blessed. So he's here with us tonight. He's also the chairman of Youth for Christ Tonga board. So we're so grateful to have him with us, and we want to welcome him to the pulpit to come and share the word of God tonight. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fēfē ke tau toe pasipasi mo e ʻEiki. ʻOku ou nofo ʻo sio ki he televisiō pe fanongo ki he vaivai ʻa ko e Manasa. Kapau ʻoku malava ʻe he ʻOtua ʻo fai ʻi Haʻamoa, ʻoku ou tui taʻeveiveiua ʻe malava ʻe he ʻOtua ʻo fai ʻi Tonga ni. ʻĒmeni. Kapau ʻoku malava ʻe he ʻOtua ʻo fai ʻi Haʻamoa, ʻe malava ʻe he ʻOtua ʻo fai ʻi Tonga ni. Koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku tau taʻofi ko e ʻOtua lahi. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke hoko noa ʻa e hoko mai ʻa e Youth for Christ pe ko e toʻutupu maʻa Kalaisi ʻi Tonga ni. Ko e hangē ko ʻetau worship naʻa tau lele ʻaki. Naʻe ʻi ai e fekau naʻe tuku ʻe he ʻEiki. ʻOku fakaʻamu ʻe he ʻOtua ke fai e fakatauʻatāina. ʻI he taimi ʻoku tauʻatāina ai ʻa e kakai, ʻa e fānau ʻa e ʻOtua, faingofua e ngāue mai ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Pea malava ke nau langa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke moʻui e tangata fakafetaʻi. Tau toe pasipasi, ko Vito e tangata ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fiefia lahi ke puke pē na mālie, ko e niʻihi pē ʻoku fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito kia Paula Moimoi Lātū, koeʻuhi ko ʻetau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia ʻoku fakamafola hangatonu ʻi he kolope, ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito kiate koe Paula. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu pē ki heʻetau kāinga Tonga mei muli, nau kau fakataha mai, fakatauange pē tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki, fakafetaʻi. Lolotonga lele e worship he ʻaho ni, hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku e fekau ʻi hoku loto. Naʻe ʻi ai pē ʻa e fekau naʻe teuteu. Ko e meʻa mahuʻinga ʻetau fakaʻatā ke Laumālie ʻa e ʻOtua. Lele ʻa e hiva fakafetaʻi, lele ʻa e worship, lele ʻa e tangata ʻa e ʻOtua. Hangē ʻoku fanafanaiki ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua. Hangē ʻoku pehē mai e ʻOtua, ʻoku ou fakaʻamu ke u fai ʻe au ha fakatauʻatāina. Amen. I want to set my children free from the bondage of life that they are in. ʻOku ou fakaʻamu ke u mapoleʻi koe he ʻaho ko eni. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ko e ʻOtua ʻoku teuteu ke fai e fakatauʻatāina. Pea ko e tauʻatāina ko eni ʻikai ke lava ia he siasi. Ko e fakatauʻatāina ko eni ʻikai ke lava ia he Youth for Christ, pe ko e toʻutupu maʻa Kalaisi. Ko e fakatauʻatāina ko eni, ʻa ē naʻe talanoa ki ai ʻa Manasa. Ko ia ia ʻa e maka tuku ko ia ʻoku talanoa ki ai. Amen. Anchor to the rock. Ko e maka ko eni, ko Sīsū te ne lava ia ʻo fai e fakatauʻatāina. Mahalo pē ʻoku ke ʻi heni, ke tangutu pē, ʻoku ke maʻu lotu maʻu pē. Pea mahalo pē ʻoku teʻeki ai ha tauʻatāina moʻoni. Lau pē ko e tali ʻa Sīsū, tā hiva, ʻikai ke lava koe ʻo ngāue. Ko e sipi pē mei he kamata ki he ʻosi. ʻOku ʻikai ke ʻilo koe pe ko e hā e ʻuhinga, ko e hā e ʻuhinga. Mahalo pē naʻa ke fiemaʻu ʻe koe ʻa e ala ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Luke vahe 17 naʻe fai fakalaulauloto ki ai lolotonga e lele malanga. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomi e foʻi ʻata mo e foʻi moʻoni ko eni. Naʻe ʻi ai e kau tangata. Ko e kau tangata ko eni naʻe maʻu fakasino naʻe kinautolu. Talamai ʻe he folofola naʻa nau maʻu ʻe nautolu e faingamālie ko eni ko e kili. Mahaki kili. Pea naʻe kili ia honau sino. Pea ko e natula foki e kili ia, kuo pau ke ne hanga ʻe ia ʻo keina e sino e tangata. ʻA ia ko e fakalea ʻe taha ʻoku ne keina loto, pea kaikai māmālie e sino e tangata. Pea naʻe nofo e kau tangata ʻe toko 10 naʻa nau kili ia kotoa pē. Pea ʻoku ou faʻa nofo feinga ke u sio loto e anga ʻenau talanoa. Mahalo ʻosi e uike ua fakatonga ʻa e tangata ko ē. Kuo puli atu e laʻi nima ʻe fiha. Ko hono kai ē he kili ia. Sio hake ki he tama ko ē, ʻosi e māhina ʻe taha. Tama kimoutolu kuo puli atu e telinga ʻe taha. Ko e hā e faʻahinga fōtunga ʻi sio. Ka sio ki he fakatuʻutāmaki ko ē. E mahaki ko eni ʻoku ne hanga ʻo keina. Pōpula ʻenau moʻui. Pōpula ʻenau moʻui koeʻuhi ko e hā? Ko e mahaki fakasino ko ē. Pea talamai ʻe he folofola naʻa nau nofo holo pē, ua noa ʻenau talatalanoa. Ua naʻa nau pehē ʻoku ou fakaʻamu ke u toe sai, he kuo hā atu kuo tuʻusi kinautolu mei fē? Mei he anga ko ia ʻo e nofo e kakai he ʻaho ko ia. Pea kapau ko ʻenau ʻasi e feituʻu, kuo pau ke tolomaka kinautolu. Tala foki mo e finemui ʻa koe ʻoku ke kau fakataha mai heʻetau polokalama, ʻa koe ʻoku ke mamata mai ʻi heʻetau polokalama televīsone. ʻOku ou fakaʻamu ke u poleʻi koe. ʻOku ʻi ai e tokotaha te ne lava fai e fakatauʻatāina kiate koe. Pehē leva e talanoa, lolotonga ʻenau nofo, mahalo pē naʻa nau fanongo talanoa. ʻOku ʻi ai e tangata ko hono hingoa ko hai? Ko Sīsū. Te ne lava ʻe ia ʻo fai e fakatauʻatāina. Pea pehē ʻoku ou tui pē ʻi he taimi ko ē naʻa nau lau e folofola ko eni, hangē ʻoku siosio loto atu ʻa e pehē e foʻi toko 10, fēfē ke tau ō ʻo kumi muʻa e tangata ko eni. Pehē naʻe ʻikai ke ngata pē ʻa ʻenau talatalanoa, ʻoku ou tui naʻe ʻikai ke ngata pē talatalanoa, naʻe kamata ke nau tuʻu, pea kamata ke nau ō ʻo fakasio. Naʻa nau fanongo talanoa ko Sīsū naʻa ne fakamoʻui e kui he kolo fē. ʻOku ou tui pē naʻa nau fanongo ko Sīsū naʻa ne fokotuʻu e tangata mate he kolo fē. Ka kuo ʻalu pē ʻa e taimi, kuo kai māmālie ʻa he kili ia honau sino. Kuo nau ʻilo naʻa kuo pau ke nau mate. Pōpula ʻenau moʻui he ʻaho kotoa. Ua noa ʻenau tangi maʻu pē. Lue takai ono taʻeoli e moʻui ia. ʻIkai toe ʻi ai ha ʻamanaki. He koeʻuhi kuo nau pōpula moʻoni pē he mahaki fakasino ko eni. Fakafetaʻi, talamai ʻe he folofola naʻa nau ʻalu. Naʻa nau kumi, ʻaho ʻe taha. Naʻa nau sio kia Sīsū ʻoku fai fononga mai he hala. Pea pehē koeʻuhi ko e tuʻunga naʻa nau ʻi ai, naʻa nau kalanga atu pē mei mamaʻo. Naʻe ʻikai te nau lava ʻalu ʻo ofi ki he feituʻu ʻa Sīsū, koeʻuhi ko e tuʻunga ko ē naʻa nau ʻi ai. Naʻa nau kalanga, pea nau kaila, pea nau tangi he faʻahinga kaila kehekehe, ko e fie moʻui. Heiʻilo pe ʻoku ke sio ha taha mei heni ʻi tahi. Pea taimi ko ē ʻoku tau tapa ai pea kaila ko e fie moʻui, faʻo pē ke lianga mai. ou tui naʻe pehē ʻa e kai mo e fiemoʻui ʻa e kau tangata ko eni. Ka ko e kalanga naʻe fai, ko e kalanga mei he mamaʻo. Kalanga mei he mamaʻo. He koeʻuhi ko e tuʻunga faingataʻaʻia fakasino ko eni ko ʻene anga taʻofi kinautolu. Ko e meʻa naʻe mālie ʻaki e talanoa ko eni. Fakafetaʻi, naʻe fanongo ʻa Sīsū ki honau kalanga. Naʻe fanongo ʻa Sīsū ki heʻenau tangi. Pea toki lea leva ʻa Sīsū ʻo ne pehē, mou ō, fakahaaʻi homou sino ki he hā? Homou kili mo homou sino ki he kau taulaʻeiki. Pea talamai ʻe he folofola, naʻa nau talangofua ki he fekau ʻa Sīsū. Pea nau lele ki he feituʻu ko ē ʻa e taulaʻeiki. Pea lolotonga ko ē ʻenau lele, nau fakatokangaʻi mai kuo hā? Kuo moʻui. Lolotonga ko ē ʻenau lele, tama ko ē naʻe ʻosi tuʻu pē ua pe tolu. Lolotonga ʻene lele mei sio kuo hā? Kuo nima. Tama ko ē naʻe lele kuo ʻosi tama ki moto ka kai ka toma sino. Lele pē kuo hā? ʻAuē. Kuo kakato. Kuo kakato sino. Tama ko ē naʻe lele naʻe heke vaʻe. ʻO vale kuo lele lele ia. Ko eni kuo kakato. Kuo kamata ke ngāue hā? ʻA e fai fakamoʻui. Talu ʻenau tupu, mahalo teʻeki ke nau fanongo ki he leʻo ʻa hai? ʻA Sīsū. There was a new sound. Naʻa nau haʻu mo ʻenau sound, naʻa nau tolo kalanga, kalanga. Lea atu e new sound ko eni. ʻO ne anga fakamoʻui kinautolu. Mahalo pē ʻoku ke hangē tofu pē ko e kau kilia ko ē. Ko hoʻo amen mai ko ena, ʻoku ke fuʻu kilia. Mahalo pē ʻoku ke maʻu ʻe koe e kilia fakahā. Fakaesino pē ko e hā. Mahalo ko e faʻahinga pōpula ʻoku ke ʻi ai. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke fakatokangaʻi. Fakatokangaʻi e fakamoʻoni ko eni. Naʻe ʻikai ke moʻui e kau kilia ʻi heʻenau fepōtalanoaʻaki pē. Naʻe ʻikai ke moʻui e kau kilia ʻi he taimi naʻa nau luelue kakaiolo fakaʻofaʻia pē ʻia nautolu. Naʻe ʻikai ke moʻui e kau kilia ʻi heʻenau fanongo talanoa pē fekauʻaki mo e fai fakamoʻui ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke moʻui e kau kilia ʻi he taimi naʻa nau kalanga ai. Ko fē ʻa e taimi naʻe moʻui ai e kau kilia? ʻI he taimi naʻa nau talangofua ai ki he fekau naʻe ʻoange ʻe Sīsū. Ke ʻilo kapau ko e tokotaha kilia. Pehē mai ʻa Sīsū, mou ō, fakahaaʻi homou sino. Te u pehē ange kia Sīsū, Sīsū, ke sio mai pē, kuo mei ʻosi sino. Ke toe tala mai ke toe lele ki hē, ʻoku fuʻu lōloa ē. ʻIkai ko e toe fie ʻalu au. ʻE malava ke tau ʻomi tautolu ʻetau ngaahi hā, fakaʻuhinga. Vai ni ʻikai. Talu e tupu hake au he fāmili lotu. Mani ē, ke u toe kamata foʻou ʻikai. Heʻikai ke toe hoko atu au ia. Ke ʻilo naʻe ʻikai ke nau toe lava ʻe nautolu ko e hā, ʻa e mamaʻo ʻa e hā, feituʻu naʻa nau fai kau taulaʻeiki. Ko e meʻa pē naʻa nau haʻu ko e hā pē meʻa ʻoku tala mai ʻe Sīsū. Kuo pau ke mau fakahā. ʻĒmeni. Kuo pau ke nau fai ʻenau finangalo. You see, the healing takes place when they act on faith. ʻI he taimi naʻa nau talangofua ai. Mahalo pē ko e tuʻu mai ʻoku ke ʻi ai he ʻaho ko eni. ʻOku ke talanoaʻi ʻa e ivi mo e mālohi ʻo e ʻOtua. ʻOku ke talanoaʻi e lelei ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku teʻeki ke fai koe foʻi laka. Kuo ʻosi ʻomi ʻe he ʻOtua e fekau. Ka ʻoku tuai ʻe au ʻe fai ʻe taua e foʻi laka. Ko e pole ia ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai maʻa kitautolu. Ko e fili, ko e fili pē ʻaʻau. Efiafi ko eni, ʻoku ou kole pē ki hoku tokoua ki taha, kau hifake nau. Tātā tama kīpoti fakamolemole. ʻOku ou fakaʻamu ke u poleʻi koe he ʻaho ko eni. Mahalo pē ko koe ʻoku ʻi he, ʻoku ke pōpula pe ʻoku ke moʻua ʻi ha faʻahinga meʻa. Mahalo pē ʻoku ke maʻu atu. Mahalo ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe koe e tauʻatāina kakato. Ka ʻoku ou ʻamanaki mai e lea ʻa e ʻEiki he ʻaho ko eni. Hangē ʻoku pehē mai ʻe he ʻOtua, fēfē ke ke fanongo mai kiate au. Talamai ʻe he tohi ʻa ʻAisea vahe 59, ʻoku ʻikai nounou e nima ʻo Sihova ke ne fakamoʻui koe. ʻOku ʻikai tuli hono telinga ke fanongo ki he hā, ki ho lotu. Ka koeʻuhi ko hoʻomou ngaahi angahala, koeʻuhi ko hoʻomou faingataʻaʻia fakasino fakakilia ko ē ʻoku tau maʻu, ʻoku ne hanga ʻo fakamāvae kitautolu mei he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke nounou e nima ʻo e ʻOtua. ʻOku tuʻu teuteu e ʻOtua ke ne fai e fakamoʻui. Vahevahe ʻa Manase ki he ngāue ʻoku fakahoko ʻe he Youth for Christ, ko e toʻutupu maʻa Kalaisi. Ngāue taua pē taha ke malangaʻi ʻa Sīsū, ke moʻui ʻa e toʻutupu ke nau ʻilo ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou tui ko e efiafi ko eni ko e ui ʻa e ʻOtua maʻau. Naʻe tangata, kiʻi talavou ko eni, kiʻi tamasiʻi. Pehē ʻe he tamasiʻi ko eni. Nofo e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻo tupu hake he kiʻi kolo. Mahalo pē ʻoku ke ʻosi fanongo he talanoa ko eni. Tupu hake he kiʻi kolo ko eni. Pea fanongo e kiʻi tamasiʻi ko eni ki he kolo ko eni, ko e tangataʻeiki. Ko e tangataʻeiki ko eni, ko e tangataʻeiki poto. wise men ʻi he kiʻi kolo ko eni. Faʻahinga fehuʻi pē ʻoku ʻeke ʻe he kolo ʻoku talitonu maʻu pē ai he tangataʻeiki ko eni. ʻIkai ke saiʻia e tamasiʻi ko eni e talitonu e tangataʻeiki. Fiemaʻu ia ke ki ha taimi ʻoku tali hala ai. Ko e hā, ko e ʻaho, tonu maʻu pē e tali. ʻAho ʻe taha naʻe nofo e tamasiʻi ko eni ʻo fakakaukau, kuo pau ke u haʻu mo ha faʻahinga fehuʻi ke hala e tali e tangataʻeiki. Nofo, nofo e tamasiʻi, nofo e tamasiʻi. ʻAlu ki ʻuta, ʻalu ki ʻuta ʻo ne ʻilo e foʻi founga. Naʻa ne sio ki he puna ko ē ʻa e fanga kiʻi pepe. Butterfly. Pea ne pō e kiʻi pepe. Lolotonga ʻene pō puke pē, pea ne pehē, te u ʻalu ʻo ʻave e kiʻi pepe ko eni ki he tangataʻeiki, pea te u ʻalu ʻo ʻeke ange. Tangataʻeiki, mateʻi mai ange. Ko e kiʻi pepe ʻoku ʻi hoku nima, ʻoku mate pe moʻui? Kapau ʻe pehē e tangataʻeiki ʻoku mate, te ne tuku ange ke puna. ʻE hala ʻene tali. Pea kapau te ne pehē ʻoku moʻui, te ne kukuʻi ʻe leva ke mate. ʻE kei hala pē hā. Fiefia e kiʻi tamasiʻi ko eni. Naʻe pehē e talanoa naʻe ʻalu e tamasiʻi ko eni. ʻAlu e tamasiʻi ko eni ʻo haʻu ki he tangataʻeiki, tangutu mai e tangataʻeiki. Pea ne pehē, fai mo ke ʻomi e tali. Moʻui, kukuʻi. Mate, tuku ange. ʻEke ange leva ki he tangataʻeiki, tangataʻeiki, mateʻi mai ange. Ko e kiʻi pepe ko eni ʻoku mate pe moʻui? Fakaongo e tamasiʻi, sio e kolo. ʻIlonga fuoloa e tangataʻeiki. Pehē pē e tamasiʻi ʻaho ni, ʻe toki ʻilo he kolo, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku ʻai mo hala ʻa e tali e tangataʻeiki. Ka ko e tali mālie moʻoni naʻe fai e tangataʻeiki. Ko e lea naʻe fai e tangataʻeiki. Tamasiʻi, ko e moʻui mo e mate ʻo e kiʻi pepe ko ena ʻoku ʻi ho ʻaofinima pē. Amen. Ko e moʻui mo e mate ʻo e kiʻi hā? ʻO e pepe ko ia ʻoku ʻi ho ʻaofinima. Pea pehē ʻe Paula he efiafi ko eni. Ko e moʻui, ko e fakaʻamu ke ke fai ʻa e moʻui foʻou, laka, aʻusia e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ho ʻaofinima pē. Tuai pē hoʻo fai e laka naʻe fai ʻe he kau kilia. Naʻa nau fanongo. Naʻe ʻikai ke nau toe fakatuotuai, naʻe ʻikai ke nau toe fakatolotoloi. Naʻa nau fai e laka ko ia. Pea mana mai ʻa e loto tatau ʻo ne fai ʻe ia e fakatauʻatāina ki he tangata ko eni. Amen. Toʻutupu, ʻoku ou ʻilo pē mou tokolahi heni. Mahalo pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau tali ʻa Sīsū. ʻOku ou tui meimei tokolahi ʻa moutolu mou ʻosi tali ʻa Sīsū. ʻA koe ʻoku ke mamata mai, fē pē tapa ʻo māmani ʻoku ke ʻi ai, mahalo pē ʻoku ʻikai ke tali ʻa Sīsū Kalaisi. Mahalo pē ʻoku ke hangē koe, ko e pōpula ko ia, ko e tangata kilia ko ia. Ka u fakaʻamu ke fakahā e fekau ʻa e ʻOtua mei Tonga ni kiate koe, ke ke ʻilo ʻe malava ke ke maʻu ʻe koe e tauʻatāina ko ia. Ko e fili ko ia kuo pau ke tali ʻa Sīsū Kalaisi. Te u kole ki he tokoua ko eni ke ne tā mai e kiʻi foʻi hiva tātā piano pē. Pea mahalo pē ʻoku ke ʻi heni he efiafi ko eni. Ko e faʻahinga ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki ai he pō ko eni. Kapau ʻoku ke ʻi heni he efiafi ko eni, teʻeki ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui, ko hoʻo faingamālie eni ke ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui. Talamai ʻe he folofola, ko ʻetau fai angahala kotoa pē, ko ʻetau tōnounou he ʻao ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe he folofola, ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Hili ʻa e mate ko e fakamaau, ʻe ʻaho e fakamaau, ʻe fakaava e tohi moʻui. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻasi ho hingoa ai, ko e ano afi ʻo heli. Kae fakafetaʻi, tālunga mo Sīsū, ke ne hanga ʻo fakaofi koe, ke ne hanga ʻo fakamoʻui koe. Kapau ko e tokotaha koe ia, fiefia ʻaupito ʻa e poate ke na fai e lotu maʻau. Fika ua, mahalo pē ko koe ko e Kalisitiane, ʻoku ke ʻilo ʻoku ui koe ʻe he ʻOtua. ʻOku ke ʻilo ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke ne hanga ʻo meʻangāueʻaki koe. Mahalo pē ʻi he siasi ʻoku ke ʻi ai. Mahalo pē ʻi he toʻutupu maʻa Kalaisi ko e Youth for Christ. Pe ko e hā pē ʻe ui ʻe he ʻOtua. Pea mahalo tuai ho ngaʻunu, he koeʻuhi ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ke pōpula ai. Vanavana iiki mai ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua. Hangē ʻoku pehē mai ʻe he ʻOtua, ʻoku ou heni ke u fai ʻe au ʻa e fakatauʻatāina. Fakafetaʻi. Ke fai ke tau pasipasi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e ʻOtua lelei. Kimuʻa ke fai ha lotu, ʻoku ou fakaʻamu ke fai ha lotu he efiafi ko eni, ʻa kimoutolu ʻoku mou ʻi heni Saione. ʻA koe ʻoku ke mamata mai, fakafetaʻi. ʻOfa lahi e ʻOtua kiate koe. Pea ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke ne fai e fakatauʻatāina. Mahalo pē ʻoku ke pehē, sai pē, ʻoku ou maʻu pē au e meʻa ko ē. ʻOku ou maʻu pē au e meʻa ko ē. ʻOku ou haʻu mei he fāmili ʻiloa. ʻOku ou hā, ko ʻeku kui, mo ʻeku tangataʻeiki, tupu ʻi lotu. Kapau teʻeki ke maʻu ʻa Sīsū, ʻe ʻikai te ke maʻu ʻe koe e moʻui. Lea ʻa Sīsū, vakai ʻoku ou tuʻu he matapā ʻo tukituki. Ka ʻi ai ha taha ʻe fanongo ki hoku leʻo, pea ne foaki ʻene moʻui ki ai, tukituki pea ne fakaava e matapā, te u ʻalu atu kiate ia ʻo kai ʻo mohe mo ia. Pea mahalo pē pō ko eni, fakaʻamu e ʻOtua ke fai e fakatauʻatāina ko ia. Pea mahalo ʻoku ke tangutu heni mei he ʻoku kei siʻi. ʻOku ou fakaʻamu ke ke meʻangāue ki he ʻOtua ka ʻoku ou ilifia. Fai koe foʻi ʻuluaki laka. Pea pē te ke pehē, ko e hā hoʻo ʻuhinga Uili? ʻE anga fēfē ke meʻangāueʻaki koe? Pea pē ʻoku ou ʻilo kotoa pē au. Ko e ko ha Tonga. Tonga Fisi. Ka ʻoku ou lava ʻo lea lelei hoʻomou lea ʻEiki. Taku tupu hake ʻoku ou fuofua ngāue ko e tangata tauhi ngoue. Taʻu ʻe ua ʻeku tauhi ngoue. Tali ʻe Sīsū Kalaisi 1997. ʻI he haohaoa pē pē. Pea u tali ʻEiki, ʻEiki meʻangāueʻaki au. Naʻa ku ilifia pē ʻo makuhiki, naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau taukei he meʻa ko e ngāue. Taʻu ʻe ua ʻeku hū. Taʻu ʻe ua ʻeku ngāue ki he tangata muli ko eni. Laʻā. Taku loto pē mo pehē ʻEiki. ʻOku ou sio ki he ʻomai kaungā tangata ʻoku nau ō mai fai misinale. ʻOku nau hiva mo pehē ʻEiki ʻoku ou anga. ʻAtā ʻoku ou lotu ki he ʻEiki. ʻEiki. Te u ʻomi ha ngāue. Kuo faʻa ke u ngāue ʻi ha fale. Kuo foʻi e ngāue laʻā. ʻA e ʻEiki ʻo tali lotu. Fakaaʻu hake matapā mei he Letiō Fakakalisitiane, ʻa ia ʻoku ou fai fatongia he taimi ni. Naʻa ku kei tuʻu ʻi Kolomotuʻa Halasipu. Fiemaʻu mai e ngāue ko eni ʻa Kilina. Naʻa ku lau ʻe au e tāpuaki. Pea u pehē ʻEiki, te u tō e ngāue ko ia. Ko e hū he Letiō Fakakalisitiane pea u hoko ko Kilina. Ko e fufulu pē e peleti, mopi. Hūfanga he fakatapu, haʻu ki he feituʻu ʻoku ʻikai ke fakalata. Pea haʻu e kau ngāue pea hangē ʻoku siosio lalo ia. Pea u pehē ʻEiki, ʻoku ou fakaʻamu ke ke ʻalu meʻangāueʻaki au. Taʻu ʻe ua ʻeku hoko ko e Kilina. Hū mai kau ngāue, hū atu ko hai ne ʻilo ha ʻaho ʻe anga ʻEiki ke meʻangāueʻaki au. ʻOsi e taʻu ʻe ua ko ia. ʻO tā ʻEiki ko e hā e meʻa te ke fai. Pehē naʻe folau e kau ngāue. Mali e kau ngāue ni. Toe pē pule ngāue. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha kau ngāue. Naʻa ku sio ki he pule ngāue naʻe hū ʻo tangutu he loki studio. Pea ne puke mai ka fai ʻene fanongonongo ki Tonga kotoa. Fiemaʻu ha kau ngāue volunteer. Uike ʻe taha mo e konga ʻe ʻave fanongonongo ko e ki peki ʻata. Kae fai pē ngāue ko e Kilina. Pō ʻe taha naʻe mohe tangata ko ē. Lea ʻEiki kiate ia. Pea ko e lea naʻe pehē. Meʻangāueʻaki e tangata Kilina ke hoko ko Kilina. Fifili e tangata ko eni pe ʻoku hala. Meʻangāueʻaki e tangata Kilina ko eni ke hoko ko Kilina. Fakatokoua ko ke mamata mai. Taia Menekina, sio ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻikai lava. Tuku hake fāmili fakaʻofa. Pea u pehē ʻEiki. Toe lotu pē tangata ko eni toe lea atu ā. Tā, meʻangāueʻaki e tangata Kilina ke hoko ko Kilina. Pō Falaite ko eni, ʻuha, hake. Ne ui mai au ke fakalele polokalama ʻi toʻutupu. Ko e tuʻu, pea ne pehē Uili, ʻū mai. ʻOku ou fiemaʻu ke ke fakalele polokalama youth. Naʻa ku kiʻi tetetete ʻeku nima. Naʻa ku hū atu ʻo tangutu. Pea u lea. Naʻe ʻofoʻofa e tokotaha ko eni. Naʻa ne sio ʻoku ou lea lelei. Naʻa ne sio ʻoku ou ala ke hangē naʻe ʻosi ʻi ai e tokotaha naʻa ne akoʻi au. Taʻu ʻe ua ko ē ʻeku hoko ko e Kilina. ʻAlu e kau ngāue, poʻuli, lolotonga fai kafi. Kuo pau ke u tangutu he feituʻu naʻa ku faʻa ngāue, fakapapau mate meʻa kotoa. Pea fai pē ʻeku lea, ʻo pehē pē ʻoku ou lolotonga polokalama ki Tonga kotoa pē. Naʻe teuteu ia ʻe he ʻEiki. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻomi e talanoa ko eni, ke ʻoua naʻa poleʻi koe talavou, ʻa koe ke meʻa mai. Naʻa ku ʻikai pehē koe ke ke ʻamanaki. Kapau naʻe malava ʻe he ʻOtua ʻo meʻangāueʻaki ʻa Tēvita ko e tauhi sipi ke hoko ko e tuʻi ʻo ʻIsileli. Ngāueʻaki e tangata pōpula ko Siosefa ke hoko ko e palēmia ʻo ʻIsipite. Naʻe tangata ngoue, tauhi ngoue ko au. Ke hoko ko e leʻo ki he fonua. ʻE malava ʻe he ʻOtua ʻo meʻangāueʻaki koe. Efiafi ko eni, mālō pē koe ʻoku ke ʻi heni. Ke pehē Uili teʻeki ke u tali ʻa Sīsū, ko e kamataʻanga ia ʻo e moʻui. Fika ua ki ai. Kapau ʻoku ke fakaʻamu ke pehē ʻEiki ʻoku ou fakaʻamu ke u ngāue maʻau. Fai e laka ko ia. Te u kole pē ke faifekau ke te taki mai pē ki he foʻi nima. Kuikui kotoa pē. Kapau ʻoku ke mamata mai he televīsone pe ko e mītia ko eni he Facebook pe ko e YouTube. ʻOku ou fakaʻamu naʻa poleʻi koe. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai ko e ʻOtua faingamālie. He's a God of a second chance. ʻOku tuʻu teuteu e ʻOtua ke ne fai e fakatauʻatāina. Ko ia tokotaha pē te ne malava ʻo fai fakatauʻatāina kiate koe. ʻIkai lava ʻe au, ʻikai lava ʻe he toʻutupu maʻa Kalaisi, ʻikai ke lava ʻe he siasi ʻi ha faifekau. Ka ko koe pē mo Sīsū, tuku muʻa ke tau hoko ʻo hangē ko e kau kilia. Kapau ko koe he efiafi ko eni, teʻeki ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui pea pehē ʻe Uili ko e fakaʻamu ke u tali ia. Hiki hake ho nima. Fakafetaʻi. Hiki hake ho nima. ʻOua te ke mā. Ko ʻemau fuofua rally eni ʻoku fakahoko. Teʻeki ke tali ʻa Sīsū. Pea mahalo ʻoku ke mamata mai. Teʻeki ke tali ʻa Sīsū. ʻOku ou fakaʻamu ke mau lotu maʻau. Fakafetaʻi. ʻOku ou manatu he pō Falaite ko ia, ko au tokotaha pē naʻa ku hiki hake ia. Naʻe punou e tokolahi. Ka ko hai naʻe ʻilo, tangata tokotaha pē naʻe ʻosi fuʻu taʻu mei ai ko eni, ʻaho ni ʻoku tuʻu ia ko eni. ʻOku fakamoʻoni ʻEiki. ʻOku ou tui tokolahi kitautolu tau ʻosi tali ʻEiki. Fika hono ua, pau pē ʻoku fakaʻamu ia ʻEiki ʻo meʻangāueʻaki koe. Ke ne meʻangāueʻaki koe. Pea pehē ʻEiki ʻoku ou fakaʻamu ke fai laka. Mahalo ke ilifia koeʻuhi ko e sio ki he tangata. Mahalo ke ilifia koeʻuhi ko e hā ko e hā. ʻO pehē ʻEiki ʻoku ou fakaʻamu ke fai atu pā ha laka. Te u fai ai e ʻuluaki laka. Ka ke fai ko e toenga. Kapau ko e tokotaha ko ia, hiki hake ho nima. Fakafetaʻi. Ko au, ʻoku ou fakaʻamu ke ke meʻangāueʻaki au. Fakafetaʻi. Toe ʻatā. ʻOku ʻi ai e taimi tau faʻa pehē ʻoku ou mā, ʻoku ou ilifia. Kae malava ʻe he ʻOtua ʻo meʻangāueʻaki koe. Fakafetaʻi. ʻOtua lahi eni ʻoku tau tapu ki ai. Tuku hifo homou nima ki lalo. Efiafi ko eni, hivaʻi atu, tokotaha hiva ko eni. Faifekau, fili hiva ʻe taha. Fakaʻamu ke mou meʻa ki ʻolunga. Pea ʻoku ou tui, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻe fai mai. Mo toʻa koe naʻa ke hiki hake ho nima. Fēfē ke ke lava mai ki muʻa. Te u kole ki he poatete ke nau fai e lotu maʻa kimoutolu. ʻOua te ke mā. ʻEiki, ko au ē. ʻOku ou tuʻu he ʻaho ko eni, ko au, I'm a living testimony. ʻA e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi hoku moʻui. Mahalo ke fēfē siofaki. ʻAho ko ia naʻa ku manatu naʻa ku fai e laka. Naʻe lele noa e loʻimata. Naʻe ʻikai ke u ilifia. Ka naʻa ku ʻilo, ko e kamataʻanga ia ʻo ha laka foʻou. Fakafetaʻi. Fēfē ke tau hiva mai, hiva mai, hiva mai, fakafetaʻi. Mālō Sīsū, like the board. Come on, pray over the youth. Efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku teuteu fai ʻe he ʻOtua. Hallelujah. Ko koe, pea ko e ʻEiki. ʻAho ni, ʻoku ke fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. ʻOku fanafanau mai. ʻAho ni ʻoku ke pehē ʻEiki, te u fai laka, te u talangofua ki he laka. Te ke ofoofo, te ke mālie ia ʻi he meʻa ʻe fai. Fakafetaʻi. Kapau ʻoku lava ʻe he ʻOtua ʻo fai ki hoku moʻui, ʻe malava ʻe he ʻOtua ʻo fai ki hoku moʻui. ʻA koe ʻoku ke mamata mai, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou fakaʻamu ke poleʻi koe. Lava pē ke fai pē ha lotu. Kole pē, lea pē ʻi loto ʻiate koe. ʻEiki Sīsū, hū mai ki hoku loto. Tangi kiate ia, pe ko fē pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Pe ko e sio ʻi ho telefoni toʻotoʻo, pe ko e sio ʻi he komipiuta, pe ko e hā. ʻOku ou fakaʻamu ke fakahā atu ʻa e moʻoni ko e ʻofa ʻa e ʻEiki. Pe ʻoku ʻikai hoko noa, ʻo mamata. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Hallelujah. Tau hiva hiva ko eni. ʻE tuku pē hoʻo hiva ko eni ko e kuku ʻi loto, fakafetaʻi. Mālō Sīsū. Toe ʻana. Toe ʻana. ʻOku ou manatu he pō naʻe fai e ui ai. Ko au naʻa ku haʻu fakamui. Ko au naʻa ku haʻu fakamuimui. Tali ʻe Sīsū. Hili ʻa e tukupā foʻou naʻe fai ʻe he kau Kalisitiane ko ia. Fakafetaʻi. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Thank you, Jesus. I have decided to Christ is enough. Christ is enough for me. For Christ is enough for me. Jesus. Everything I need is in you. And everything I need. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi ʻEiki. Kapau naʻe malava pē ʻe he ʻOtua ʻo meʻangāueʻaki ʻa Tēvita, naʻa ne meʻangāueʻaki ʻa Saula ʻo hoko ko ha paʻanga. Naʻa ne ui ʻa Mōsese. Pea fēfē ʻa ʻEseta, Siosefa, Mele, faʻē ʻa Sīsū? ʻOku ou tui taʻeveiveiua ʻe malava ʻe he ʻOtua ʻo fai kiate koe. Fēfē ke tau angimui mai ki he kupuʻi lotu ko eni? Fai e lotu ko eni mei he ʻuho ho loto. ʻEiki Sīsū, ʻoku ou fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ʻofa lahi kuo ke fai maʻaku. Mālō Sīsū, koeʻuhi ko ho leʻo kuo fai ai e laka ʻa e hāʻele. ʻOku ou foaki atu au kiate koe ʻEiki. Meʻangāueʻaki au ʻEiki. Neongo ko e meʻa vaivai au, ka ko ʻeku ngataʻanga ko e kamataʻanga ia ʻa e ʻAfiona. Tuku pē muʻa ʻEiki ke langilangiʻia e ʻAfiona ʻi heʻeku ngāue. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko e ʻOtua ʻo e loto. ʻOku ʻikai puli ha meʻa mei ho ʻao. Talanoa ho folofola ʻi heʻemau tangutu hifo mo mau tuʻu hake kuo ke ʻosi ʻafioʻi. Kimuʻa pea mau lea ʻaki ʻa e ngaahi lea kuo ke ʻosi ʻafioʻi. ʻAfio mai ʻEiki ki he fānau ʻo e pō ko eni. ʻAfio mai ʻEiki ki he laka kuo nau fai. ʻAfio mai ʻEiki ki he tukupā kuo nau fai. Ko kinautolu e kahaʻu ʻo e fonua. ʻIkai ngata pē ʻi Tonga ʻEiki ni ʻEiki, kae ʻumaʻā mo e ngaahi tapa ʻo māmani. ʻA e talavou mo e finemui ʻoku ne fai e lotu, pe ko fē feituʻu ʻoku ne ʻi ai. ʻEiki, ko e laka, ko e laka koeʻuhi ko koe. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki ke tāpuakiʻi kinautolu. Fakamonūʻia, fakaivia, fakatuʻumaʻu ʻEiki. Laumālie Māʻoniʻoni ke ke hifo pea ke ngāue ʻi honau loto. Hangē pē ko e kau kilia ko ē, ʻi heʻenau fai talangofua ki he fekau naʻa ke fai, naʻa nau fai pē ʻa e lele, pea nau mātā pē ki he mana ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ka nau foki atu ki honau ngaahi ʻapi, tuku muʻa ʻEiki ke nau mātā e mana ʻo e ʻAfiona. Ko e ngaahi ui mālie ʻa e ʻAfiona ki hoʻo fānau. ʻA e fakatauʻatāina kakato ʻoku ke fai. Ko ʻemau lotu ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fēfē ke tau pasipasi kotoa ki he ʻEiki? ʻOtua lelei. Fakafetaʻi. Fēfē ke tau ki he hiva fakafetaʻi? Ko e pē ke tae ki he haʻu e pō fakakakato. ʻA ia pea tau ki he hiva pea tau fiefia. Manatuʻi ko ʻetau maʻu e tauʻatāina pea ko e hiva ko eni ʻoku ʻikai ke maʻu ke te fai ha kiʻi sitifi takaiolo, ko ʻetau fiefia ʻi he ʻEiki, ko ʻetau tauʻatāina ʻi he ʻEiki. ʻOku ou tui ʻe fai ʻe he ʻOtua. Fēfē ke tau toe pasipasi ki he ʻEiki? ʻĒmeni. ʻOtua lelei, ʻOtua fakaofo. Ko ʻetau tauhi ki ai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Praise the Lord. Hallelujah. Woo! Jesus, burning within. I can't contain the joy you give. So precious, precious, all that I am. Hallelujah. Wow, God is good. God's word is always life. Amen. Before we end tonight, I would like to call upon the Board of Youth for Christ, for all of us that are here to pray for them. Now they have seen the first night of the rally, you've seen that they're not gonna be serving just their vision for their own ministries. They're gonna serve a bigger mission, a bigger vision for the young people of this nation. So we need your prayers. We need your support. Maybe that you're sitting here tonight and God is speaking to you, that you should join the board, or you should come and volunteer your time so that you can go out to the schools with Lite. Like this morning, we had, thank you, Principal Catherine, for the invitation this morning that we were sharing the gospel of Jesus Christ. So tonight is fairly new, but I call upon Mr. Chairman of the board, Chairman Willie, if you can come in front here. Pastor Siua, let's give a big hand for them. And also, Principal Catherine, you can make your way up here, and also our national director. Let's give a big hand for our director tonight, up there. We're gonna pray for them. We're gonna pray for them as you can stand up there, please. The reason why I'm down here and you're up there, it's a significance, because now you will be the forefront. And as you are in the forefront of this ministry, it's the purpose of souls. You know, no matter how much you give, no matter how much you have, and sometimes we feel that, "No, God, I'm giving you everything." You know, for one soul, what's the cost of one soul? The life of Jesus Christ. There is no amount of money that can ever buy a soul. And we can never put a price on one soul. For one soul to come to Christ is everything. And I want to bless you and also commission you and bless you to do the work of Youth for Christ. And I want you to, can you raise your hand, your right hand? And if you know God is convicting you that you should talk to Chairman tonight, that you want to help out and share the vision, please do so. But we want to pray for you. I want you to raise your hands to the Lord. Father, as you've seen them, Father, you knew this day. You planned this day. And Father, as they lift their hands to you, right now we pray that you will open the eyes of their spirit, open the eyes of their understanding, that they will continue to know the hope of your calling for the young people of this nation within the ministry of Youth for Christ. Father, I pray that you will continue to grow the passion, grow their love to see the young people of this nation come to know you, Christ. And Father, we thank you for more revelation, that you will reveal to them your purpose and your plan. We also pray for your provision. You are Jehovah Jireh, that you will provide, that you will always provide. Yes. Every need according to your riches and glory. Philippians 4:19. And we trust, Father God, that you will always make a way for every need that they have. Anoint them right now. That anointing, Father God, that when they preach, when they teach, when they share your word, bondages will be broken. Young people will be healed. They will be delivered by you, Jesus Christ. We give you back the glory and the honor for everything that you have already done and things that you're going to do. We thank you and we love you. In Jesus' mighty name we pray. And everyone say, "Amen." Okay, let's give a big hand for them. Thank you very much. God bless you. for Christ Tonga. Come talk to the chairman. He will talk you through and pray with you for the calling of God on your life. Tonight, there is someone in the back, Troy Soakai. We're not forcing you, but we're encouraging you. If you feel God is directing you to give and bless Youth for Christ Tonga, this new baby is still learning to crawl. There's someone in the back. She's one of our volunteers. You can give your offering to that bag that she's holding in the back. So, yeah. Tonight, just wanna thank you all for coming out tonight. I wanna thank you all the pastors who are here, Pastor John Moala, Pastor Sami. I just wanna thank Pastor Siua as well and his church, and all the pastors who are here tonight. We wanna thank you for coming out, and all the parents who are here, and all of you young people who are here tonight. Just wanna thank you. Tonight I wanna invite our principal, Catherine, please come forward and pray with us tonight and just conclude our first youth rally tonight with a word of prayer. Can we just give God another clap? Awesome. Yeah, Lord, we just want to first of all give you all the praise and glory for this night, Lord Jesus. We just want to give you all the praise and glory, Lord, that as we worship you, Lord Jesus, that your presence came down, Lord Jesus, and we just want to honor your presence this night, Lord Jesus. Lord, we just want to say, we want to take your presence with us as we go out tonight, Lord. We just thank you, Lord Jesus, for the words tonight, Lord Jesus. Lord, the declaration, Lord Jesus, that we can go out, Lord Jesus, in freedom, Lord. Lord, we just declare tonight again, Lord, a new sound, Lord Jesus, on this Josiah generation, Lord Jesus. Lord, we just declare, Lord, a boldness and a courage over every young person here tonight, Lord, as they go out, Lord, as they speak boldly, Lord Jesus. Just one word, Lord, that they will begin to see their friends and their families and their worlds around them set free in your mighty name, Lord Jesus. Lord, we thank you for what you are doing, Lord. We thank you for what you are birthing, Lord Jesus, and continuing to do in this nation of Tonga, Lord. We give you praise. We give you glory. Amen. Thank you, God. One of our board members is not able to be with us because he's traveling, Pastor Barry Taukolo, ʻoku ne ngāue ko ē he TPN. Pea fakamālō atu foki kiate kimoutolu ʻoku mou mamata mai he efiafi ko eni. Pea fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kimoutolu. God bless you.